ʻAita e poritita, e ʻaita e parau faʻatiani. I roto i te mau ʻoire atoʻa tē vai nei taua mau parau ra, e piahia te tāpura a terā e terā pupu, tāpura i tāna hiʻoraʻa, te hōhoʻa e faʻaʻohipahia, te tumu parau e haʻafaufaʻahia, ʻaore ia, te ʻū rāveʻa ʻia fāriu tō tātou mata i teie nei māʻitiraʻa. Fātatahia atu e tātou Ismaël Tahiata, Mirko Mafo. Mai, tātarahia nā rātou e te upoʻo mea tahuti nei nā. E tātou i teie nei. E mai te peu e nehenehe taui, nā taua pupu e poritita hoʻi ia e haere mai e hiʻo e taui. I niʻa i te mau ʻapi faʻatianianiraʻa, rave rahi mau parau haʻamāramaramaraʻa faufaʻa roa e vai nei. Te iʻoa nei o te pupu poritita, te peretiteni e tāna taipe. Te hōhoʻa o te mau upoʻo tāpura, ʻaore rā te mau mero tāpura. E ʻere rā i te faʻaheporaʻa. Tē vai atoʻa nei te manaʻo faufaʻa roa, ʻaore rā te tumu parau pūai e arataʻi nei i te poritita, te tāpura. Vetahi mau pupu i faʻaʻohipa i te hōʻē hōhoʻa nō te ʻāpiti i te parau faʻatianiani a te tāpura. Te tahi hiʻoraʻa, i niʻa i te ʻapi e arataʻihia nei Marcel Tuihani, tē ʻite nei tātou i te hōʻē patu i parari. E tiʻaororaʻa teie i te feiā tātaʻitahi i taui i te huru faʻanahoraʻa e te huru feruriraʻa, i reira te mau fifi e matara ai. I niʻa i te ʻapi faʻatianianiraʻa a te tāpura tāvini huiraʻatira, te moʻotua iho a Oscar Temaru teie e vai nei i niʻa i te pae ʻatau o te ʻapi. E haere mai atu ai te mau upoʻo tāpura a te pupu. E ʻaroraʻa teie nō te mau tamariʻi, ʻo rātou te ananahi o teie fenua. I niʻa i tā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, te hōhoʻa a Gaston Flosse, te ʻūraʻeriti o Jeffrey Salmon, i niʻa atu te hōhoʻa ia o te ʻōpuaraʻa Mahana Beach. Te ʻōpuaraʻa teie e haʻamāhuta i te parau nō te faʻanaveʻaraʻa faufaʻa i te fenua nei. I reira e hoʻi atoʻa mai ai te parau nō te hau. Tei pāpū, ʻia faʻaauhia i te toeʻa o te mau tāpura, te ʻapi faʻatianianiraʻa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, i ʻapi maitaʻi i te vairaʻa i faʻataʻahia i niʻa i te parau ai. ʻIa hiʻo mai tātou i te ʻapi faʻatianianiraʻa a te tāpura ʻEre o Manahune, ʻua haʻafaufaʻahia mai te mau upoʻo tāpura e te mau mero o teie tāpura. Mai te peu e tāhōʻē rātou, nā teie rahiraʻa taʻata i faʻatiʻa mai i teie fenua. Nō te pupu Union Polynésienne Républicaine, ʻua faʻaʻohipahia mai hōʻē anaʻe hōhoʻa, ʻāreʻa rā, ʻua pāpaʻi maitaʻihia tā rātou mau ʻōpuaraʻa nō te faʻahotu i teie fenua. Inaha, e rave rahi mau faufaʻa e vai nei i roto i teie fenua. I niʻa i te ʻapi faʻatianianiraʻa a te pupu tāpura huiraʻatira, ʻaita te peretiteni Édouard Fritch i faʻaapiapi roa i tāna ʻapi. Teie rā, e ʻite pāpūhia tāna parau faufaʻa maoti te ʻuteʻute. ʻĀrohi ʻāmui faʻahou anaʻe nō teie fenua. E maha mahana nā mua aʻe i te hatuaraʻa mātāmua, tē haʻapāpū nei te tāvana nō Māhina ia Damas Teuira ē, i tōna turu pāpūraʻa i te tāpura huiraʻatira. Noa atu ā ia tōna iʻoa, ʻaita tōna iʻoa i niʻa i te tāpura, ʻaita ʻoia e haʻapeʻapeʻa rahi roa ra i te reira. Tōna mau manaʻo, uiuirohia atu na e Nicolas Vier. Tāʻu hiʻoraʻa, e tūtiʻa ra tāvana, ʻaita tōʻu e ʻinoʻino nō te mea ra ʻaita tō Māhina i tiʻa ra i niʻa i te tāpura. ʻAita tōʻu, te hiʻo atu ra ʻo vau, te mau tāpura ʻohipa tei ravehia, e turu noa i te ʻimi ra vau te maitaʻi nō tō tāua nūnaʻa. Hiʻo vau, te mea ra i teie mahana, mai te mea ʻua faʻaoti vau e haere mai tātou i ʻō nei, tō tātou mau uiuiraʻa manaʻo, tē tiʻa ra tātou i te vāhi e te ʻōtuʻe o te faʻaroa, te tahi ʻohipa tā mātou i ʻite nei, te ʻāpīraʻa i te nūnaʻa nō Māhina, te ʻohipa i ravehia e te faʻatereraʻa e arataʻihia e Édouard Fritch. ʻĀfaʻi i teie fenua i tōna tiʻamāraʻa, te papa mau teie a te poritita, te tāvini huiraʻatira arataʻihia e te tāvana nō Faʻaʻā Oscar Temaru, tē vai atoʻa ra rā te tahi atu mau rēni rarahi o tā Eva Araʻapoto e tātara roa mai ia tātou. ʻA tāvini anaʻe i tō tātou ananahiraʻa, te parau fafau ia te tāvini huiraʻatira i te ao māʻohi. E iva tumu parau rarahi i roto i tāna tāpura ʻohipa. Nā mua roa rā, ʻia tiʻamā te feiā poritita i mua i te ture, ʻia hoʻi mai te tiʻaturiraʻa o te huiraʻatira. ʻIa ʻore roa te taʻata i faʻautuʻahia ʻia horo faʻahou, ʻia vaiiho te poritita i faʻautuʻahia i tōna tiʻaraʻa. ʻIa faʻatura, ʻia pāruruhia te mau māʻohi nā roto i te haʻamanaraʻa i te mau reo māʻohi atoʻa, ʻia haʻatomohia te mau haʻapiʻiraʻa nā roto i te reo māʻohi, te reo farāni, e te reo marite. ʻIa pāruruhia te ʻohipa nā te mau māʻohi nā mua roa, ʻia faʻahepohia te hau farāni e amo i tāna hōpoiʻa i mua i te viʻiviʻi ʻātōmī. Nō te ea, e haʻapūai te tūʻaro nō te ʻaro i te fifi o te mau maʻi pōria e te rāʻau taʻero, ʻia haʻafaufaʻahia te mau rāveʻa rapaʻauraʻa maʻi marū, mai te haʻapaeraʻa māʻa, e te rāʻau Tahiti. Nō te tauturu i te mau ʻutuāfare, te māʻa a te tamariʻi haʻapiʻi, te mau pereʻoʻo uta tamariʻi, e mea tāmoni ʻore. E haʻamau atoʻa i te hōʻē utaraʻa taʻata nā roto i te Aore, mai Punaʻauia e ʻĀrue. ʻIa paʻia noa te fenua i tāna iho māʻa, mā te haʻafaufaʻa i te ʻohipa faʻaʻapu. Te hinaʻaro, ʻia faʻatiʻamāhia te paka nō te rapaʻauraʻa, ʻia tāpihoʻohia i te mau fenua rāpae. ʻIa tupu terā parau, hōʻē fenua, hōʻē fare, hōʻē ʻohipa. E ʻia hiʻohia te mau parau ʻeuheraʻa a terā e terā pupu poritita, te ʻohipa, te tumu parau faufaʻa roa ia. Rave rahi hoʻi, taʻata e ʻere nei i te ʻohipa te rahiraʻa, e feiā ʻāpī ia. Haere roa na tātou haere mai teie pō, i roto i te aroā nō Vaini Niore. I reira, rahi te feiā ʻāpī e ʻimi nei te rāveʻa nō te ʻimiraʻa i te ora. Chiquita Teivada Ruzès, Sandro Lee. E ʻere i te mea ʻōhie i te mau mahana atoʻa nō te mau metua e te mau uʻi ʻāpī nō te aroā nō Vaini Niore. Nō te mau māmā e ora nei i te vāhi ʻo tē ʻite nei te uʻi ʻāpī e ori haere noa nei, tītauhia e ʻimi te rāveʻa nō rātou. ʻIa taui tō te feiā ʻāpī, ʻia ʻimi tō rātou te rāveʻa, ʻia haere i mua tā rātou haʻapiʻiraʻa nō te ʻimi te ʻohipa. I niʻa i te mau tuhaʻa fenua e fatuhia nei te ʻoire, tītau atoʻahia e haʻamaitaʻi. ʻO nei vau i tō rātou oraraʻa, ʻo nei ʻia piri haʻo, e hau, mau te vairaʻa pehu hau, te aroā atoʻa hau, i tae nei terā mau mahana ʻua pūai e, nunu mai ʻoe, ʻanaʻana mai ʻua tae te fā, ʻua piri tōna mea, tōna fare i te tomohia e te pape, ʻeiaha. Mai te tau mai e te tau poritita mai te mau taʻata, e tē rave i te tahi faʻanahoraʻa mai te, nō te aroā. I ʻō nei, tei te itoito iho ā o te reira uʻi ʻāpī i te ʻimiraʻa i tōna ora, mai te mau pōtiʻi ʻo tē moemoeā nei te hōʻē ananahi huru au aʻe. J'aimerais bien que change la vie des gens. Donne du travail, des formations, je sais pas moi. La coiffure, c'est sûr, hein. C'est mon rêve, on fait la coiffure. Ah. Et ça te plaît quand même ce que tu fais là ? Ah oui, ça me plaît, ouais. C'est mieux de ni peindre partout. Au moins, ça fait aussi des sous, hein. Pour se nourrir, voilà. ʻUa riro te ʻimiraʻa ʻohipa ei peʻapeʻa rahi i roto i te mau aroā riʻiriʻi. Inaha, mai te peu e ʻere te parau tūʻite te hiʻohia, i niʻa noa i te hōhoʻa ʻua tuʻuhia ʻoe i te hiti. ʻUa haere mātou te selfie e. Terā noa i te pōporo. Nā rātou tāniuniu mai. E tīaʻi noa ra mātou e haere roa mai te mahana. Parce que juste des fois au niveau du visage, ils veulent pas tout prendre. Sinon, par rapport aux expériences que tu as eues, pour eux, c'est pas assez, quoi. Donc, faudrait laisser la chance aux gens de pouvoir travailler. Nāhea paʻi e tiʻaturi ai i te poritita? E ʻere paʻi mea ʻore tā ʻohipa poritita. Tā te ʻohipa e tuʻu. Nō te aha? E haʻavare paʻi tō roto. Haere mai te reira pupu. ʻApē mai ʻōna tāna tāpura ʻohipa. E mana ana mai, mea ʻē roa. E te haʻapaʻo noa ra taʻata te ʻū o terā reo, o terā pupu, o terā pupu. ʻAita e haʻapaʻo ra te oraraʻa o te taʻata. Ai, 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 tā te poritita, tā te poritita, haʻamoemoeā ra ia tātou. Te nūnaʻa, te haʻamoemoeā ra i te nūnaʻa. ʻIa ʻimihia te rāveʻa nō te uʻi ʻāpī ʻeiaha ʻia topa i roto i te ʻino e tiʻa ai. ʻUa rau te mau reva e tāhiri nei i roto i te reva, te tiʻaturiraʻa, ʻeiaha ʻia tāhiri noa i roto i te ʻaore. ʻĀreʻa i Tuhaʻa Pae, tupuaʻi iho ā rā te pupu UPR, arataʻihia e Jérôme Gazior, tei fāriʻihia te peretiteni François Asselineau, tei tere roa atoʻa atu na, e mai tā tātou e ʻite mai na, ʻua pia roa atoʻa i tā rātou mau parau faʻatianiraʻa. Hei manaʻo rahi ʻo Gazior tāne, ʻia rahi te tauturu a Farāni ia Pōrīnetia nei. Uiuihia ʻoia e Gilles Busseuil, huri roa hia mai rā e Thomas Terete Porouaraʻi. E pāruru te hau farāni nō te fenua Pōrīnetia, ʻa hiʻo na i roto i te taʻatoʻaraʻa o Oteania, e fenua naʻinaʻi anaʻe te mau hau tiʻamā. E tē vai ra tō rātou hau pāruru ia rātou, mau hau pūai aʻe, ʻa hiʻo na ia Rarotoʻa e ʻo Tokelau, nā Aotearoa e pāruru ra ia rāua. ʻO Papua hoʻi nā ʻAuteraria e pāruru ra iāna. Nō reira, e mea tano ʻia vai ʻo Pōrīnetia i roto ia Farāni. Tē vai ra tōna nuʻu, tano atoʻa i te hau farāni ʻia hōroʻa i te tahi faito oraraʻa maitaʻi nō te nūnaʻa Pōrīnetia, ʻia hōroʻa atoʻa ʻoia i te mau rāveʻa rapaʻauraʻa iāna iho. Te tāpura UPR tei tuʻu atoʻa na hoʻi i te hōʻē hororaʻa ia mātou Pōrīnetia Tahi nei, i te piʻi iho i te tōmite hiʻopoʻa a te CSA, ʻaita hoʻi rātou i māuruuru i tā rātou mau taime parauparauraʻa i niʻa i te ʻāfata teata iho ā rā, ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia teie nei tōmite i tā rātou hororaʻa i teie nei mahana, tōna auraʻa ra hoa here mā, ʻua faʻatura maitaʻi mātou Pōrīnetia Tahi nei i te mau faʻatureraʻa e faʻahepohia e te ture. Vito, tā tātou mātuturaʻa manaʻo i teie pō, reo farāni, reo Tahiti, i muri noa ia i tā tātou reo farāni, haʻapāpū mai na ʻoe, ʻo vai te mau tiʻa e ʻāmui mai i teie pō. ʻOia, teie pō, ʻia ora na, ʻia ora na atoʻa tātou e ʻāpeʻe mai nei i teie nei veʻa poromou i teie pō, Mai tā tātou i faʻaroʻo nei, e piti tuhaʻa, rautihia mai tuhaʻa mātāmua e Lucille Guiché rāua ʻo Taiva Roe, nā roto ia i te reo papaʻā, e te piti o te tuhaʻa, nā roto ia i tō tātou nei reo, te reo māʻohi. ʻUa ʻite tātou, e mai tā tātou atoʻa i faʻaroʻo nei, nō roto mai i te upoʻo Fatupuʻa, teie hororaʻa o tei tuʻuhia, nō te mea, i teie pō, e fāriʻi-noa-hia nā toru atoʻa ra pupu e pārahi nei i roto i tā tātou ʻāpoʻoraʻa rahi, maoti rā, te pupu a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, tiʻahia mai e tōna peretiteni pupu ia Gaston Flosse, te piti, maoti rā te pupu a te Tāvini Huiraʻatira, i teie mahana ia Oscar Temaru, e te toru o te manihini, te peretiteni hoʻi o te pupu o te Tāpura Huiraʻatira, ia Edouard Fritch. ʻA tahi nei, Homa. ʻA tahi nei i roto i te ʻāʻai o Pōrīnetia, ʻa tiʻa mai ai nā tiʻa atoʻa toʻotoru. I roto i teie mātuturaʻa o tā Pōrīnetia Tahi i faʻanaho mai, nō tātou, ʻua ʻite atoʻa tātou, teie tereni hopeʻa, i roto i teie hatuaraʻa mātāmua nō teie māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi, teie pō atoʻa ia nehenehe parau ai, i teie pō teie mau tiʻa e hōroʻa i tō rātou taʻatoʻaraʻa, nō te faʻatianianiraʻa hoʻi i tā rātou pororaʻa poritita hau, i teie māʻitiraʻa nō Tāpati. Terā ia te pō, tā tātou mau manihini nō teie pō, nō reira Homa, ʻeiaha e haʻamoʻehia i teie pō, i muri noa mai tā ʻoutou veʻa reo farāni, teie mātuturaʻa o tei faʻanahohia atu nō tātou. Māuruuru maitaʻi Fifita tō tāpaʻo nō te mau haʻapāpūraʻa, ʻaita tāua e māere, e faʻaea mai hoʻi tō tāua nūnaʻa i niʻa i tā tātou ʻāfata teata Pōrīnetia Tahi nei. Tūʻati atoʻa rā i teie parau, Jeffrey Salmon, te upoʻo tāpura te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, tē manihini atoʻa ia ananahi poʻipoʻi, ā Maruki Dury, i roto i te faʻanahoraʻa Taofe i te ʻāfata rātio i hoʻi ia i te hora 7, e te ʻāfata rā Hoerema, e parau hopeʻa atoʻa ia i ʻōpaniraʻa i te veʻa māʻitiraʻa nā tātou.